شيء سايب كيو هذا أم بس هاك قريب كذا وهالكي أنا شو جوا فرنت لاين كي تقال كي لا تقال حتى هذا ما كان تاجنا أم بس هاك قريب كذا سير سيران كتشو قاي مال سير سيران اللي يلادو أو هدي لا يكاد جوا وده حياة سد حتى وطن سوماليا إيو كينيا إيو هدي لا يكاد جوا إثيوبيا هالكذا تاجنا أم بس هاك قريب كذا سير سيران كتشو قاي يونيفورم كي عسكري نبضة يجيب هذي ولا ستة قدي كي بستة رصاص ما ستة سايب كيو هذا أم بس هاك قريب كذا سير سيران كتشو قاي حد كي يبلغ سونكا يسبر كجادي يسرب كإيقارا يسود دقوت كيكا أرط يعني وما يرسقوني قد بس الله يعني هلاقي يوحان هانتا هلاقي يوحان سابكا وقل السما وهانتا سبق إلى كل غداية هم تكلم يا وشيدو ساسا يكون بعد الساعة سنة ولي بحيش يكون هدي سلونا تسميه دواديجي سمعت هذا اللودي ما تقولي هذا يا وسيدي كلامي بدي وقالوا يحسلوني فيه كقولي ما هذا يا سمعت هذا اللودي في سيدا وي مركا أي سلونا تسيل يري كريوي مركا على قعبريات نفط سوق كاتماتو مركا وحوي وحلوك بتاع وحل الدور بتاع تقفك إنه مالك إيش حرية مركا حيجا سبعة هاد ثلاث سبع دقائق سوف ترى هبا وجيدا سلفوديت كهو جيسا بس سلاك فول لالن يا سقبتها سيسان لوك الساس وشيدالي سيدن يا سيداس فيري سيدن يا قتالتي بل أفرت الشهابة بهدايك وحق دعية رقد الصولان لفاس وقام بالسؤال وعلمي كان سببته قوي راتي فتذكروا لينا نظامك تلقى قدسنا بل دقيسة سيلانكا إيا سلوغا يديسة إيا سبقا بيرقاتكا بل وحا أقول إيا هوين برورانيا بل دقيسو وحا تركتو ساسا واحد مقاشدو ساسا محاد أوران الله يتسوتي أنت حقيقة وادح جوكتاي محاي كولاتها إيناد أوران الله سمالها فرفوريدو إذا قلت كسير مويدان كبرك أي سبوحو قادو سيكالانو لكي تاسا صاحب كي ويالي ورشيد شيخ عبد الله صورته دراي هذا وأنت أنكو هالقبسري وسأل رشيد صورته دراي هذا وحن أديك كوسانتي تذكر كاغا صوصوعي سهر كوغو يارياري سيدو أبها هذا سمائي فران هذا كوسينا يا هذا سويالك تاريخ دو يدان سالقوريني متيدان سراي هذا سدر كوغو قرياي هذا سراي هذا عرت صوباني هذا سمدي رشيد يالو إيا ويلدي سادو إيا سورعي هويو سنتيكي هبلا كيسك subaxdii indhaa kuulo tintu saqaftayay waayin iyo diibka loo saaro subka oo hayaabayso korka siigayay taaban ku ilaali saabunta dharku siifadii u yeelan suyac iyo bargaashaysan ku ilaali saahoodka garashadu saaray heede garashadu saaray ruuxa siduu gaara weeyaane hadduu saamigaas yeeshay qurux bale saluugeedu walaqad karrabnaa bani aadam وأنت إلهي أبو ربي يقوم ذيه مركا إلهي دغرا وكسيرة سلوكتو أما كعيا توم مسيوس كذا يسد لو ما بعنا قروح بلا سلوك جدت كسيكة تدمها سوق بيرثوين معها سمل إيا لحديس معها خرتي إيا سبير معها فلك إيا سجناتي سسعد كيا أبارتيسا لقى سلاح شوت كيسا طبعا إيا سرسلال هايسا إيا سور مدافعنا وحصوف كحولابا كجسو عي هايوي قف كنت ما هذا في حوله هو شيء دولية يو أدري كذا وبني آدم هو كرامة سيء تهلي ما تكرامة داسو ما ركتي هو يعني وإنه موظف كلاهي أبوري وشدة ده هو أبوري أنتوا أبوري أردن وكفت لي وعنوا سودا هذا نفس السيتي يواين هنا فالي سيدا تونتو تينا تاسبك دليلكم أراجع وأون وتي نكوي قف كيان وشيء كتير هذا كان سروي ديسة ورساف قف كيوايا هكتلقي سربيب تيسة هنا جلين سرسور أوضن هنا لوبين سرقوين تيسة هنا لقين سنقات تيسة هكو سحاب برير كيسة روسا سقور تهويين هسولدارين دو ديسة سسبا ودا جيسة سبابا عبارتادا هنا بري سؤاشيسة سرفكية المانتيسة صدق حريها الكيدوني صدق يعني كاقادا صدق بحيي راعي
صدق بحيي راعين سرا هود دقيق اللوقدة كعنت أنا هسير سيرين هنا أوران وحسولينا وحمل كدعة هذا سرا هذا ستهيل بكده هذا سمينا هذا دير كذا سرا شوك موقعة سنقرور كجاه هذا تهبي حرير سارن وما بهنا سان تادو هذا سيل سحران معها لو قلت أنا حصول الماء وحل وقصعد هذا مركز سنود هيسو وحسوق مقوي هلا هلا سمي كتابي بوك ها هردا يا سهراي كيفك مركز هوري سرير هذي سلي يا فراش تايدي سد حدا هداد ويدو لما سيحن كريوايو هذا سالتو قضح معها سوقاتو جوجل وي هذا وحيك صورة قال مالك نيكو قال سهراي تيسا هدو سيد الغزقيت هذا كسر ولد قوين ويا سبق يا برور تورو سيدو تعليها بينا قف صلاتي هلكي لقى شقة تجي سكيت تجي تجي حتى الظهر كي سوقعي تهيل يا برور يو حق ما لها سيد قال شيء وينو ده فوقوي دلني سفرار كيدا صدق عاني هيدالي بدرية سريشي دلية سحين كويدا ما وحلا عنا سبيبا نسا ما يستيبا فانلي واحد هيستا ساسا كسكو انت اشتغي هذا صورته دعار معها صورته دعار معها داركو ساري قولا معها سيلوني كران معها يسبرن داقيرا منا هسروال بيلا هذا ساركو كوديدين صدقيتو عيب معها هذا سراي هذا سر ضرورا وما سوى كبيه مرا أبو سرمانتي هذا على بارك الله سيبقى ورا سياق هيسن سنتيال تجرادي سنتصبح دور سجال لابا أديكو سيد تصبح دور سجال لابا يقول سناد لهن سبعيات حدية الله فلا أديكو سيد تاس هل يتمها أوصو عن كده سدي سفاء جود كرشية سرير شيكتي ستة بدك الله في يوضي مقف كان ستة شوكا markaad jijimadii iyo jibankii iyo boqorkii iyo dhacalihii iyo sadexqaydii iyo subiciyadii aad hagooganaysa iyo kabihii haddii ka dhigo figamuta isla hesho khalaas wey hadda halkaa anigoo joogo baa waxaa qaar qaawanoo gabdha ahoo yaacaya subxaanaka yaa cadiim hadda salamadlow gaabi ha ku jabi istiqlaa waalan salow ololka hooy jooji ha saloolan xaydaabka ha ku bixi saloognaanta ha sariiran waayeelka سكتك كذا باشا سها إياف كلاقاتك هكنحن هدا سوبن قبل يهو سيدي وي أما قبل يهو سيدي واي قبل يهو سيدي واي البحر ما دوساس ماها هذا سوف كركرة ماها سرارها بني ماها قرقر سوليا ماها دبنا سباغ ماها سنك أول مدة ماها سخرتي يا حشيش ماها سوري يا رياض ماها فيلم يا سرعاد ماها سحر القلبيد ماها خبص هوك الدير ماها سوريا الدكتورة ماها سلسلون عسك ماها قفت اللون كده ماها وحسا وابن نقومها سنت إيا رفاه دودك سدح قلت شبي ماها سنت إيا رفاه دودك سدح قلت شبي حتى ولا هذا بس سنتا يلا فادودك سيدا قرش تشبي معها لكن كاغا سير معها سومالي ديد معها سيدا دونتا يال معها دولك اوكو سيدي واين سبادو لا كرما هليادا وحسارينكا يا ساعدا ريبن سبادي يروبتي جوجتي كبرتي ما سالونا كسليا رسول كينا سلكا ديغا غريا سيحدا إلا أنا قال لك راعي يوم بدل يا شحيرة يو هتلاقي كذا ولا كذا سوفران وكوي حتى كبح يا قبلها سوفران سدا فيدا ستفوت ثلاث شهور هو أنت وايش على السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم ويا الله يستوى كمان أنت قاعد سوفران سدا فيدا ستفوت ثلاث شهور إذا سوبا بجساري هذا سوري كشيكية سيدا رياسي باسيرا إذا يدا سلو جوردن كمال هيت سهراي مال سنبو إيا مراد علي إنت السبق لغاقد علي ساقنداقة تيتالي إنت ماريكا سيكتالي وحبا أنسوغا ينبالي إنت شرفك سيدالي سورافتا مقام بالي حرق لما ستان بالي ساعة فاسا نعي بالي بردي سبال حد كيداني
هذا سهل هذا سؤال تؤيد معها أنا يسنى معها هو يستاد معها سد يا معها سلو يحكين معها لبس أخو قدو معها وحسيلة جايين وي سهدي يدرين وي بلش ساسة هيد وي سما هيدا مدن وي صوت كذا دقا وي صعب كذا كل وي مرة بعد ساعة وي سهنية الماء وي لحال سوتشين وي وحكو صافسن مير وي صودا يكقر روح يعني وحن بتيدن وحي مرتية روح كقر ما عرفت بس كعده لا بس كعده انتظر لسيا وإريده واحد مدة بس كعده قديسي هذا سراي هذا ستهيل بكده حاجة هذا سراي هذا سرتا nolosha xoog maaha laga riyo suriye maaha suma seegtadeedan maaha sibiq iyo hunguri maaha sacab iyo kaleef maaha suqrad iyo falxumo maaha hadba seeb u rogo maaha salfo iyo kufaan maaha damac iyo sandaha maaha deerkiyo saldana maaha saro iyo dhalaal maaha sidan iyo sidaas maaha hadda sadadu lacag maaha أنت وحنا نستخدم ودقالنا وأشحة إيو قفلنا إيو هتلاقي كارتيكو مير كيا مانك هذا سارة هذا بلش سامي لوتو شن سياد وحلوه ياله وابق تيجي محمد سياد بلال لا دقالنا بيجي شن سياد وحلوه ياله بلش سامي لوتو شن سياد وحلوه سوري شن سياد وحلوه ياله سامي لينا الحكتان معها سور كاينا دكتان معها إنا ساسينا يدلال معها إنا سودلال معها سرلو إنا جلال معها سحر إنا درتال معها إنا كلاسفتان معها نيجي سوغا يلو هذا أنا كسوغا هذا ما حد يسوق هذا سهل هذا مركا هادو سعوديسو مركا هادو سعوديسو درت سنة تكوف ولا قريدو سقنا هيرتو عندنا صون كحلا ما بعرف كأننا ما في يورو فريسو هذا وقت كلامجته بالعالم باتاي هذا صون كحلا ما مقدر ترى سين ما بري يصير يدونتو سوق عد عيدا مغن ما سقط ده هبل سوعان كنت عود سباي أدون كنا حتى بني آدم كي كلامسناتاي واحترات اللغوي هذا سهراي هذا سلسير كشيلالك سربعات كشهوينتا سبالهات كروبواجا يا سولن كدادونكا إلك أو سبات جوري لك أو هو ريسيبو يدعو بس وكسوغر مركب بلدو سوياتو سراشو بيرودو ساعة نقولي كان لحظة ساعة نقولي وده نتدعو الناس بكرة ما هذا جالس عمر ولا انت هذا ما هو كلام إن سبادو دوغوبين سيح يوقباد واين سد يدقان كاغو سرب إيه حراد يلان أما ساعو قورقورين صودا عيل ديرانين هذا يلي كراساس با ولقد كرمنا بني آدم ما بلاش با وحلا وحي دفت هذه مراد كاغا واتكري كريسا يقف سوق هذا سراي هذا سحريرك آفاتك سحالة كربير كودا سببكم علويان مركز سايب الله إيشو أما صوفكو تانقادو وشو ويسابو شاير هكو داغان ستيرات كيدا قالين كاوح سوريا كوكوسي مهالكا دونتو صاحب كالفران ويه سنتو فرقو هاينتيسا ولقاها سيدينين سيسيري يا كوبير بوفو يا لانتا سيتونكا فوقو تمي سقنا وارتا يا نبدا سيس كيدا سما يا كودول هادي دوني يا سنان تيدا كودوي سواعينكا يا سيعة داعونكا كبر بوري سربا موسكا حدودها لك على وطي كبر بوري سربا موسكا يا سوهدي ما مرسن كم بدأ سموتراعة بدبر الله صوعي تذكر توبك سامودي ولقاها تومي سافو هي السبرة موتك درس ما يسمى يالا سرعيها قبوبالي سان كينو ديرانالي نسو كيهينالي نكسيدا حلكينالي كسرشرا هدينالي سلب عيدو هاي ويدي نكسورة حدقها لي وهبقى عاكيفك هاي إلى حدقها إيو إلى طيحة إيو قدرتك إيو مرايكك إيو إنجليسي هيساو داتي ريين نكسيدا حلكينالي كسرشرا وهدينالي سلب عيدو هاي ويدي نكسورة حدقها لي نسابو الله آيسو لولك سيب كردين بالي نساري أدون كينا ساعد قبي كرا هايستا نكسيدا كنشير بالي واحد nolosha سامي يا سنتي نما كفران بالي سنتي نما كفران نفتا ساويسان سنتي نما كفران بالي نين أقوان تسور كيدا سيدا كلا وفرقي بالي
ninka sulubka maadhiinka ugu roon saboolkaale nin samaa ku adag baale sanadkaynu caynownay kaynu suus ka weynaale naftu waa sir xeel dheere niman naftu waa sir xeel dheere niman suubin karin baale nin uun nafta gooy yaqaana laakiin aan nafta isagu abuuri karin naftu waa sir xeel dheere niman suubin karin baale wadka qura sameeyaale markaasaan duu sheegaya dee reer galbeedka waxaa dhacay سلية حنون كذا شلية سدادة يا ساويه هوج دقالكي لبعض يكي كواد دقالكي لبعض شلية سدادة يا ساويه هوج نحدين تي بربا سوحسن سلكي بربا واشي تتسوابا بابوحة تمر واي سيجودة هنجشي سلام مقدار أول كي بربا سيحن سريه دماتيفا قبل جيس الماتيحن وحساك تشوجوا سرت با يقول الله سلب كي هرات ورنقلب كي هرات ميل بيالا سمدي يقول كابوحة بدو واسطة كلام ميران قلب سرع عليه بالله سنقروه بكعوي سبر كي تتكابعن سانتي تتكاقاون ولي ترى مسالونا وحسوس عضا يابلي ورشد صوفيا دارن وحسوس الداقيري مريه دواسة يمون بلا عن فسيرات كسحر لوبر بنوية وحانا هاي قف عين صابن تلتلات أسران شاك عرب nolosha oo dhan baan ka hadlay caalamkana ka hadlaya iyo nabadgelyadiisa allow yaa wax suureeya salka dunida yaa dhowra iyo seeska jirideeda wacanaa sansaankeedu badanaa sudaadeedu saxanaa hanaankeedu allow yaa sugnaanteeda sayniyo u rogin duulan subax noolba dhiig daata xadhig iyo silsilad shiilan allow yaa sinaanteeda ku bedeli saraar oodan iyo seero wiilqaytay dadka saaran guudkeeda yaan ka dhigi sabool qaawan iyo soobir cayr jooga erey sami wuxuu gooyo allow yaa ku jari soorka erey sami wuxuu gooyo hada waa erey wanaagsan oo kaliya wuxuu gooyo ayuu isagu bir ku jaraya allow yaa ku jari soorka garashada ka dhigan seef garashada de hub iyo dil iyo seef ka dhigan allow yaa su-aashaasi sida ay u tahay yeelan heedhe saray heedhe waa iska dhadhowahay dhulka iyo wixii saaran sare iyo wixii laalan inta sudan intii seeman waxaa jira sidii caadba rabbi qura sax weedhiisa sida uu ku yidhi buuxi waxaa hadhay salka iyo baarka inta sool qarsoon joogta inta seel xidxidhan jiifta inta saydha waabayda maroodiga sidaa dheer leh wiil iyo sahboodkeeda inta laga subxaanaysto kolay tahay si libaax sayn leh marka aad tahay meel fog uga soo dhawaalayso degdeg inay sujuudaada suxullada dhigtaan weey waraabayaashan iyo libaaxan laga cararayaa walaqad karramnaa bani aadama beeday yacni waxaan aad adigu ka baqaysay ka diraysaa haddaad bani aadam ku bannaantay kuwii ilaahay karaameeyey marka ay kortaan libaaxu waa inuu kuu sujuudaa intuu jilbaha dhigo markaasaad ku bannaan tahay makhluuqii ilaahay abuuray degdeg inay sujuudaada suxullada dhigtaan weeye sida shada awooddaasi sahal iyo wax fudud maaha qofka ilaahay taasiyo waa bani aadamka oo dhane qofka ilaahay taasiyey sahal iyo wax fudud maaha qofba waa si garadkiisa qofba waa siduu isu garto isagu yahay walaqad karramnaa bani aadama ilaahay intuu abuuray kii ugu mudnaa marka haddaad dawacada iyo walaaba ka cararto iyo libaaxa dee waa mashkalad weeye heedhe saray heedhe badda iyo sulaaqeyda iyo buurta saysaaban onkudka iyo sawaxankiisa salowga iyo jibaadkiisa danabka iyo salsalihiisa salka dhabanka duufaanka ha ka didin sawaxankooda sayid baad u tahay caana suubaali oo layli ku sasabo aqoontaada sango iyo ka dhigo doonni sallo iyo ka dhiga oodi gabadh weeye caataaran badi saayiraadeeda iyo laabsalaaxeeda qorosaadka guudkeeda waa nolosha gorosaadka guudkeeda iyo sahayda uurkeeda kordhi noola soorkeeda iyo baahisaarkeeda hubis nabad sugnaanteeda iyo sabandegaanteeda ha ku dayin xanuun saaqa ha ku badin saqaaf ciidan suluf iyo colaad joogta ha ku saaxin naabaalka iyo sulufka maadhiinka ha ku diin sabeeyaanka sabanayka boodbooda iyo sukhula naareedka ha la dhicin sawaariikhda iyo saanadaha miigan ha sumayn macaankeeda salabaha ha marin tooga ha burburin sansaankeeda quruxda iyo sureerkeeda ha sarayn hogoogteeda waa nolosha ha sarayn hagoogteeda sagalka iyo daruurteeda ha sukuumin uunkeeda waxaa korkeeda joogade ha sukuumin yani ha gowrgowricin ha sukuumin uunkeeda
saryankiyo ugaadheeda ha afuufin suurkeeda ha ka rogin dulsaarkeeda udubada ha siibsiibin ha afuufin suurkeeda subax qudha ha duuduubin sakaraadka taaheeda uga xila samaanteeda sacabkiiyo mashxaradeeda garashadu mid soofaysa ha ka dhigin sidqayteeda ha ku solo wanaageedu ku sidina dumaalkeeda kuwaasaa dambeen laalan heedhe saray heedhe sabentagay xusuustiisa waxaan xusuustay dagaalkii koowaad iyo kii labaad iyo subxaanaka yaa cadiim heedhe saray heedhe sabentagay xusuustiisa raadraaca siinleyda socod barashadii dooda saxarliya abbaateeda anigaan wax saaraynin sanad iyo garaadkiisa saadaashu been weeye waxba samir ma leelayo ha sarwicin qofkaa jeeda hana sugin ninkaa maarmay hana sigan mar mooyaane ninkuu siray ha faallaynin sababaha ha weydiinin ha u seeto dheeraynin hana sidin culayskiisa sidiq iyo ku qabobaydo hana fali siduu yeelay ninkuu yidhi anaa saasa ha ku odhan sidaas weye sida uu ku yidhi heedhe haddii ay siniin weydo ama sarinsanaan weydo waxaa furan sidaas maaha qof saluugay maankiisa ama suufay muuqiisa ka salkacay xaqiiqdiisa qabku saami lala maaha nin sitaba barbaa saaran nin kasii sitaa jooga raganimada soo celina adigoo sagaal buxishay halku seegay baa yaala sokotiga qof tegayaale sokotiga qof tegayaale si hadday u dhici weydo si kala u waacana dunida sidaas yeesha sooriyana qof yimi baale si hadday u dhici weydo si kala u waaceena dad horaa sidaas yeelay now gabagabada nin salaad u kacay oogan sahwi galay xalaaleeye adna sahanka beeloogan ha ka dhigin sabcaal baada in halkiisa lahayn waayo laga sabarogtaa doora i su-aal jawaabteed leh lala sara kaca waa tashiga lala sara kacaa doora ninkuu yidhi sinaan mayno adna buri sarrayta siska waa wadaagtaanema 9 baa tiisu selelkaba hurdaa keenta haba seexan goorbaas leh han sareeda loo waayey in saraayo loo daayo sida aan u idhi weeye belo saacadeed joogta sabtinimada ha u riixin sabtinimada ha u riixin subax dhalatay caadkeeda ha ka bogan wax saarkeeda qaar baa ku waa maalin madow waa caynkan waa balaayiya baas subxaanaka yaa cadiim waa cadeadana way iska soo baxday oo shaqadeedii bay haysataaye subax dhalatay caadkeeda ha ka bogan wax saarkeeda adiguba samee maanta berisana sargooheedhe noloshaba inaad saafto qaabilso saabkeeda waxaan suuro gelin maaha garashiya sariig hoyso falka samee ha kuu raaco mana jiro sid kaa baaqday ilbaxnimadu saas weeye sirta noloshu taas weeye الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر هذه وما ستي بارك الله فيكم. I will try and send you home tonight rather than tomorrow. Sirta nolosha, life's essence, and I begin at the start. Say you'll pay heed, my friend. Now I'm back from that journey. First things first, warm greetings, but second, Rashid, listen to me. Don't look perplexed that I rush in empty-handed, lacking a poem. Poetry delivers its wonders when we're seated and settled. Its full perfection follows walking and watchfulness. Such are its laws. So say you'll pay heed, my friend, to the part I played this morning on the battlefield at Sirta. See my weariness from the road and the dirt on my body, my uniform and bandolier and the weapon I shoulder. For the ghee to flow smoothly, dear friend, the churn requires its wadding well fitted, its lid to be tight.
so too the poem yields. But each year has its own luck, and once things go this badly, we can only expect blood. When guns take charge, that's the way it is. That's the way it always is. Mark me, Rashid, and listen. Decisions made rashly, in haste, that take us in the wrong direction. Such lack of wisdom leads to destruction. Take a look from my mind's ladder and see the catastrophe unfold. Look this way and that, before us and behind. Survey the whole land. Try to ask the slaughtered bodies, drying corpses and scattered bones, the reason for their deaths. Listen to the screams that answer, the heart-piercing groans and the children's wails. If that's what you saw, if that's what you heard, Rashid, what would you do? If I could have composed in the summer, or beneath the star that brings in spring, or the month thereafter, I would have written differently. Now, pay heed, eldest daughter of my oldest, wisest friend. Hear me, Sarah, and pay heed. Here's why I've chosen you apart from all the others, and call to you, Sarah, calling as your father calls me to impart his advice. Listen, I'll give you mine. Hear me. History's happenings are constant in their contents, so listen to their wisdom, Sarah. I write it here in lines for you. Hear me, Sarah, and pay heed. Wise eldest daughter, listen. Match Rashid's mark. Take after your mother's brilliance, Sado's loftiness, that sign of the women of the horn. So each morning, frame your eyes with caul. Ensure your hair shan't miss the comb. Set it in the finest style. Let no smutch fall on your body. Apply fine cream to it, to take care of it with soap. Your clothes should have neither bad smells, nor mustiness, nor careless spots. Infuse them with frankincense. Sapience is a gift, Sarah, given uniquely to people. And once its value is seen, there are no grounds to grumble. We are other than the running antelope, the billy goat and the nanny goat, the tupping ram and the ewe, other than the camel and the lamb. Our form and its perfections, our walk and its purpose, the courtesies that guide our behavior are protected by checks and restraints, by limits that should not be passed. That's what divides us from any beast that treads the earth. My emphasis here is life should not be without limits. We can't just do as we please. Always weigh your words well. Make things clear to the uncomprehending. Don't forget your similes and figures, nor get into confusion's cul-de-sacs, losing your argument's thread. Don't swallow its essence. Avoid hesitation. The clarity of your facts should not sit in the shade. Your argument must be plain, so take care of its coherence. Your approach must be reasoned, so limit your questions whenever making key points. If 3 words suffice, don't stretch things to 30. Leave boastfulness behind. Don't speak haughtily or wave your arms dismissively. Never utter an unbecoming speech. Hear me, Sarah, and pay heed. The skin that covers your flesh
your body's well-formed frame, your goodly constitution and the beauty of your countenance. Your lovely skin does not require covering in silk and gold. This doesn't mean never to place a necklace over your head. All I want to emphasize is, should you only possess pennies, everything they display in the market doesn't compare with the book. Hear me, Sarah, and pay heed. The well-made poem has no price. It's no jumble of words, not just drums and empty songs, nor shaking hips and showing off. It's not some itch or an insomnia. It isn't bought for tuppence. It is that which can't be bought at mart. That anxiety, those emotions. It mirrors the people's needs and bears their well-being worthily. It is the warning cry, the hand that wards off danger. It never picks one over another, but points out the correct path. It is the past's inheritor. It is always to the point. Select from it the essential flesh and marrow. Hear me, Sarah, and pay heed. Life's essence is not got by force. It is not aggression and persecution, nor setting deceitful traps. It is not gulping and gluttony and greedy licking of the fingers. It is not sottish or sinful deeds, shiftlessly shifting between things. It is not an empty arrogance, not overreaching nor baseless pride. It is not pretending to a title, not grand houses and glamour, neither this foolishness nor that folly. Benevolence is not a currency. Hear me, Sarah, and pay heed. Where the people are purposefully exploited and persecuted in every possible way, they should not cling to patience, nor stretch out their necks on the block. They should neither start at shadows nor let themselves scatter. They should neither sleep too deeply nor expect deliverance by magic. They should not set one against another. Those who wait for deliverance from me, when I waited for you for so long, what is it you're really waiting for? Hear me, Sarah, and pay heed. When calamities prevail and prospects are upturned, when diseases become fatal and you succumb to hardship, when herds lack direction and the crook is just a stick, don't be disheartened by these dreadful sights. The pen will give wise counsel and direct you to your goal. It is your unfailing friend, so always keep it to hand and never let it go. As though you planted sesame and cereal with it, and the stalk of the guava, let it set down lasting good sense and encompassing peace. Let it seek out well-being, equality across the entire world. Let it heal all sicknesses, that old killer cholera. Let it flatten all fences and the boundaries that hedge us in. Let it gather the misguided, divided by the color of their skins, people who follow many flags. Never attempt the forging of swords and implements of death. There are plenty of those already, welded by experienced smiths, wielded by those explorers we chose from among our own ranks, whom we trusted with our fates, who plan out our paths. Those weapons the earth can't bear, who took them into the heavens,
but someone who doesn't sow a seed or nurture a single sheaf. Sarah, the one who owns arms and can set the world in flames within an hour, has put it at risk 1,000 times. Serious crises that threaten life itself are in the keeping of one who contributes least. Life, sorrowful and suffering, belongs to the man who doesn't give a cent. The full fruitfulness of knowledge he has turned to other ends. He who gives the weapons of destruction so generously to the poor, who finds it difficult to do good, has the power to turn nature on its head. And in the year of our destitution, he wouldn't give us a bowl of millet. Life's essence is so profound, yet it belongs to someone who cannot pierce its surface and is only capable of killing. The unbearable suffering of Sula, that havoc the battle has left us in yesterday and for many days to come, half of us traumatized with fear, half out of their wits with the horror, some cast into unaccustomed states, like the widowed women I saw wearing their mourning dresses. Others sleepless among the burning flames, buildings flattened, the mass graves still gaping. All this I left behind this morning, but carry its burden in my brain. Used weapons lie in heaps. Shells hit the ground, fill the heavens, sow the seas with danger. The alarum of armaments looms. We listen as they discharge lead. The people have no provisions. Their bodies go bare. No command can comfort them. They are barraged with bewilderment. The mad factory keeps manufacturing, though all it can deliver is death. It churns out devastation and tragedy, which in order to occur requires only the slightest excuse. I come to you like a condemned man who carries his death warrant in his wallet. Hear me, Sarah, and pay heed. The earth and all it carries, what's above and all that hangs there, those with and those without shapes, everything between clear and secret, only have being through God's word and come and go as he commands. All else between earth and sky, denizens of the dense woods, those which lie in winding valleys, all who spit venom, or the elephant with his supple trunk, the rhino and his surging charge, the lion with its shocking mane, those from which we seek God's shield. When such as you, Sarah, direct them with distant gestures, see how quickly they must bow, throwing themselves prone. This gift of dominance is not light or easy to bear. It depends on each person's perception. Hear me, Sarah, and pay heed. The sea and the rush of its surf, the towering contours of the mountains, the thunder's rumble and roar, that deafening loudness, the thunderbolt and its terror, the howling approach of the storm. Don't be scared of these. This world is made to obey you, so treat it kindly. Coax it with your awareness as though it were your horse. Make it your helpmate. This mist-shrouded world is a maiden, so treat her with tender patience. Let your touch be light and gentle as you collect the fruit she bears, the wealth beneath her surface. Let her yield increase and rescue her children from need.
Ensure she is always at peace and remains in serenity. Let her suffer no harm. Don't tread this earth thoughtlessly. Free it from constant conflict. Never awaken the napalm, the cannon choked with shells. Don't summon the warship, the hum of the submarine, and all such discharges of death. Don't use missiles against her or the mad sophistication of arms. Don't poison her sweetness. Hear me, Sarah, and pay heed. When I remember time past, retrace the links of the scenery, our collaboration composed as novices at rhetoric, addressing our country as Sahala without assigning blame to her. Our consciousness was constrained by our time. Our expectations didn't come to pass, and such patience never pays off. Don't depend on those who turn their backs. Don't wait for someone with no need of you. Don't risk yourself after the first betrayal. If someone deceives you, don't waste more time. Don't ask him for his motives or make further excuses for him. He's a burden you can stop bearing. Be firm, keep him at arm's length, and never fall into making his mistakes. If someone brags he's such and such, don't just nod at nonsense. If what he says lacks substance, if his words are weightless and don't tally with the truth, you have the right to rebut him. If someone lacks contentment at how he looks or his abilities are perceived, if he doesn't know his limits, such hubris is hardly an asset. Anyone who claims perfection lacks it. There's always someone worthier. Manliness is not measured like this. If he fulfills 9 points, he'll still fail at the 10th. That man who prays at the proper hour, though his mind drifts, still thinks it's good. If society is suffering, don't suppose the trek not worth starting. If you sit somewhere unsafe, it's better to move than settle. And if you have a burning question, it's better to stand up and ask. Anyone who refuses to see you as equal, refute his superiority. You were born in the self-same way, or was he carried for 90 months instead? If you fear to be suddenly awoken from sleep, don't live in interesting times. When ambition isn't matched by achievement, entrust that task to an incisive hand. This is the right way as I see it. If an accident needs prompt treatment, don't wait for an auspicious time. Each morning brings its own misfortunes, so don't waste the day bewailing it. To be plain, it's your duty to solve them, then plan for tomorrow. Life requires your clarity, fit rules, sound methods, and none of this is impossible. Treasure knowledge which is seemly. Combine it with apt action, and you'll lack no asset. This is what it is to be civilized, and that alone is life's essence.